Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, em nome Governu no povu Timor-Leste, hato'o agradese ba ekipa ezekutivu kompañia Woodside, ba tékniku dezenvolvimentu estratéjiku, Julia Fallon, ne'ebé mai hodi haree direta no komprende kona-ba intervensaun loloos dada kadoras mai Timor. Primeiru-Ministru hato'o agradesimentu ne'e hafoin simu ekipa Woodside Energy iha Palásiu Governu, kinta-feira, loron 31 fulan Jullu tinan 2025. Iha enkontru ho Vise-Prezidente kompañia Woodside Energy ne'e, ko'alia asuntu kona-ba dada kadoras mai Timor-Leste, maibé la'ós halo diskusaun tékniku, mas atu espresa de'it agradesimentu ba ekipa Woodside Energy nia vizita ida-ne'e. Xefe Governu hato'o agradesimentu ida-ne'e tanba ekipa Woodside Energy bá to'o ona iha Suai no Natarbora, hodi komprende Timor-Leste nia hanoin no hakarak dada kadoras mai Timor. Ami hasoru señór nia Vise-Prezidente Ezekutivu husi Woodside, mai ho kolegas barak, téknikus, sira mai hasoru malu Timor Gap, bá to'o Suai, bá to'o Natarbora, hodi komprende ita-nia hanoin no hakarak kona-ba lori kadoras mai Timor. Enkontru ho ha'u, enkontru la'ós diskusaun téknikas, mas enkontru ho ha'u só para espresa agradese sira mai Timor, agradese sira hotu bá to'o ne'ebá, bá haree, i bele komprende ita-nia hakarak tanba sá, Nixon, sei ko'alia ho prezidente, ho prezidente, ne'e, ne'ebé sei ko'alia nafatin, mas hodi governu no povu nia naran, agradese tebes vizita. Enkuantu Vise-Prezidente Woodside Energy, Julia Fallon mós agradese ba kolaborasaun entre Woodside ho Governu Timor-Leste ba servisu hamutuk iha projetu Greater Sunrise ba oin. Aleinde ne'e, nia mós apresia tanba primeira vez ekipa Woodside hetan oportunidade hala'o vizita ba iha parte Kosta Súl, no ida-ne'e sai pasu dahuluk hodi kontinua dezenvolve projetu Greater Sunrise. Thank you to the government of Timor-Leste for their warm welcome and for their collaboration as we work together to forward the development of Greater Sunrise. The team I have brought with me to Timor-Leste this week is the largest team from Woodside to ever visit, and it is the first time that we have had the privilege of visiting your beautiful south coast. Ekipa ida ne'ebé mak So I hope that this is the beginning of a journey together in the development of Greater Sunrise. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.